Hnub no tuaj txog pem teb chaws Hmoov Oo no ces tsis muaj dab tsi ua no ne, tam sim no na tas yam tas su rov qab rau tsaus ntuj. Ces hais tias peb mus nuv ntses ua si no. Caum pab no mus saib seb pab no tau ntses pes tsawg tus na. Pais na. Kwv kaus. Ob tug hauv nab ces pab nram ub nrad ne, ob tug hauv nab na. Ob tug hauv nab coj kev. Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, hnub no ces yuav kom coj tuaj nuv ntses thiab no. Ua yog laiv kiag ib tug thiab lauj. Laiv kiag ib tug loj tiag tiag. Laiv kiag ib tug ntses me nyuam ntses dawb na. Ob tug ntxhais tseem pais nuv puag pem os. Cov no tseem chob chob tsis tau laiv na. Hauv Hmoob no mas thaj mab xab. Ua si xwb tus ntxhais no. Puas tod a? Ntses puas tod a? Ntses puas tod lawm? Tub puag pem puas tod? Txiv tub no, neb li puas tod na? Tod los? Ua tsis tau tiav li. Kub kub nws ces nws kwv kaus na npam no na. Xav xav tuaj ua si no ces tuaj ua si. Laiv tus loj tiag tiag, laiv tus loj no xwb. Laiv tus no mas khwv tiag tiag na, thiab muaj siab tiag tiag. Mas nyob nram tsev mas niaj hnub xaws khaub ncaws thiab nyob hauv tsev xwb ces tsis tau tuaj ua si tej qhov chaw es thaj mab xaj zoo no ces lawv tuaj txog ces lawv xav. Pab no mas muaj siab tiag tiag li os. Laiv kiag ib tug me me thiab mas zoo siab tiag tiag li na, ib tim na. Laiv kiag ib tug me me chua kiag tid thiab na. Chua kiag tid thiab mas lawv txoj kev lom zem ces zoo siab tshaj plaws. Ho ib no ces lam nuv ze ze kuv xwb xyov ntses puas tom li. Cas yuav chua thiab los? Cas yuav chua thiab los? Ua yuav yuav yuav, cov tej lub nyuag npuas loj loj thiab yom. Yog txoj kev pem Xiav Khuam os. Txoj kev pem Xiav Khuam nyob kiag pem no. No zoo no na, ntawm no yog Npab Om no na. Npab Om ces pais kiag pem qhov dub tsheb no ces lem rau sab dab tsi, sab pem. Ces lem mus rau sab pem no, ces pem no ces thiaj yog pem rau Toom Cab na. Pab no tseem nuv ntses puag tim no. Ntxhais ua dab tsi os? Nej saib seb. Neb nuv tsis tau ntses cov niag los na. Tsis laib li. Nuv tsis laib ces dhia los tim no xwb na. Xws li cov huab dawb dawb no ces yog nag xwb na, los los nag na. Mus los los. Saib seb na, ib txiv tub no nuv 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 los kiag seb laib ntau npaum cas. Puas laib na me aib? Chim chim xwb. Laib tib tug, tag no cov no koj cov xwb los? Laib ntau tiag. Npaum no ces twb tsis txaus ntsaws kaus hniav kab no xwb na. Lwm zaus peb mam li tuaj thaij dua. Peb nyob nyob ces peb lam tuaj ua si kom lom zem xwb os cov phooj ywg. Sib ntsib dua lwm zaus na. Cov ntxhais xaws xaws khaub ncaws ces coj lawv tuaj lam hlwb tuaj saib teb chaws na. Nej puas zoo siab na? Zoo siab zoo siab los? Ces pais kiag no rau puag tim no na, rau puag tim zos. Ob tug ntxhais tias yuav thaij duab no na. Ob tug khwv ob tug poj me qhab. Tshwj xeem nws nkauj ntsuab los. Txhob los ceev ceev mas, los maj mam me ntsis. Ob tug ntxhais xeem Nees Nkauj Ntsuab na. Kuv ob tug ntxhais yog ob tug xeem Nees Nkauj Ntsuab. Hais tas mas li lauj. Xav luag rau yom.